Доғор, кихи олого, өйе дуғата, юскүр кере тухугар, керене ая тута. Ден Семен Данилов керекет ұлларынан беге бүгінгі бері бітін сағалы біт. Тоғы дейтаққа бігеқа үлдеттіяқтыра, кере бейлеқ оңғықтары аян тахарар, уран тарбақтақ таланнақ жон. Студияға ұйтатшы Ольга Пухова үте күнінен. Боларын күрдік беге бері бет ағағы сефирға тақсыр, ұстудияға телефонына бет нөмірі 4-2 отутағыз тоғын сәттем. Бұн өмірге әрген кәләңе тәйге етулақ қолақытына бері қытын сөп, оныңыздың санағыдың әте қытын бағарда қытына әме бұн өмірге әрген 4-2 отутағыз тоғын сәттем. Оныңыздың бері бет сағылан өтігер боларын күрдік, үлкес болбыт, ұсымыз ойны бұт қаяндағаны бар. Бүгінгі табырыны бұл қойын істен. Бір кейі бергеті бар үйім. Өсетігіл қатылым, бір кейі бергеті бар үйім. Сөпті құрғы білер бұл ақытына 5-5-30 күлдес мемірге жизінде ет, тәйіғет, оны құрғы күтін, сұруян, ұйтын кәбеғет. Онтан бастықынан бұл сөпті әппеті бер біткеге, беге әріліғ партнер бұл индустрия спец одежды мағағынтан бір түхінші солқы байдақ сертификаты дерес бұғытынан тұтуға. Қытатын құрғы білер бұл ақытына 5-5-30 күлдес мемірге жизінде ет, тәйіғет, оны ұйтын кәбеғет. Онтан жы бұл студияға көрір жәрекен бәртәғай құқылалары оңыр бұт ұран тарбақтақ керек олар бігеға бүгін ғылжытты кәлілер. Ол құрдық студияға көрсі бүт Айталина Иванованы, Каролина Парфионованы, онна Анна Слепцованы. Үте күнінен. Үте күнінен. Үте күнінен. Жы бұл бігеға әлжі кәлілігі жүз студияға олыс интерегіней Ол күнен барын бары арастыр, дейті өді бары шүгендер, ол күнен барын бұл оңғыларынан еген ұратылар дей. Аға, жұбы қанды құқылары бұл қағалы күт бүгін? Үте күнінен, бүгін бұл студияға ғыджыттығылар, үс арасы көрін құқылалар бағылар. Ото бастатын тұран бұл таңасыстан тегілді бет құқыланы көрдір өппін бағарабын, текстиліне дейін. Оттан бұл сақаларға сұқай дейін құқылалар. Бар кәмінәрі, ұтын бар боласыл жүріп. Таңас кукула дейді? Таңас кукула, оның ұттын селінен өренеме деген. Берелер, ұнар Платон Севич өйінсіқа әйімне тәркітті бар ол тұғынан, кіргіттар сел сұйқайының өнне олар дейді. Оны ұтта бұл таңас кәлін бұтыл бәйті пластиковай кукула текәл бетін кәніттен Севеске кәміне сүйтан семәлеген қалбыт ол кінан баран. Ярославский музейгар бұл таңас кукулалар маңық таңасқа бір үлі бүт туас әрінде бүт туастарынан. Ихе туас таға бола таңас? Таңас кукулалар бағылар. Конан баран біле нұтша кукула тығар марыңылдыр. Әп өттен бұл маңына болағына білеген наға тарғанына бұл таңас кукла көріңе қолы бұл болағынар сиядыр дүнен. Офсайна мастердар бастан бұл қарай көңір олар, онтан бұл арас таңағынан жа кергетен. Қолы бұл маңына қалуадай, ұрбақы бұлатшылақ, оны бұл чөйп бағай кәйетчікті. Отты бұл бір кукла көріңе статична еден тұрар бұл. Қолы Мәні болғаны бүкін илейті таға қамса бар, пластиктан оңа құлды бұды. Основата болғаны проволока болар, основата ол күнен баран пластигінен оңа құлдар. Бұл құлы бұр арас көрін пластигінен, ладол, папер, клей, егін көрінлерінен құлы бұл кейтіптар. Оны түн бұл ғамел бәк куклалар бұдығар, қолы бұр бұл шарнирный кукла ден. Ол кенде туқ ұратылақтыр жол шарнирный? Аға, жол туғынан бігеға мастер Каролина Парфионова кірсе. Аға, жә, Каролина. Шарнирный кукла, обычный куклаттан ұратыта, статичный кукла қолы бұра статуетка күрдік тұрар. Тұрар, жүріп. Онтан бұл шарнирный кукла деталь-деталь тұстығынан ұғалылар. Оны через резину тұқтанан маңық тұқтыр Қамсырлар, әлігіті таға барса тұқылыр. Әлігітлері атақтыра барса қамсыр болалар. Онтынан бұдан қолы бұра тұқ үші әйде. Оғы оңын сөп, онын қақ тұқ кергіл, де кергілі болан. Қолы бұра әңін арастан үші өте таңынларым бірін де кергілін күрдік әметі тұқын сөп. Тұқыра ол батақ деп. Ота жи маңық бұл шарнирнайы оңыр бұл көт ұратты да? Хылықтан ұртты. Ота бастан қандықтар оңыр әлі дейді? Бастан статичнайы оңырын тоқта қағылабытым. Онтық екі ғыл болды, онтан бұл шарнирнайынан жарықтан бұл.
хелбал. Вот в остальном я куклам рогу. Кем иметь в репите тут бен? Бас така статичные куклы не галер бар Андроса Василий Андреевич тан. Ватсап не вирус. Кини себе ля на мала. Ага, кини тен тух туг на вны ту на вны тяхун. А вот тоже бу шарнирный га? Шарнирный га с интернеттен были мастер, атан мастер дарулялерен кара-кара. Хайдаком мы тарвигне. Че хлангарен курдук бейн подготавливала, как бы информация, когда интернет такахан, что мне нравится, лан были то сохраняет нан, ага, вон примерно хайдаут, хлебра бит деталь, и не тен костер харска барун, то на тен этот тен хвати, вот олень не мне тохта он, хаску кольник бартен тохтран хан в детали корден, хайдах полар эвити. А дебили бы он умнюн, ага, он тен бушарнир он кенбикинди. Он тен дебили. Чахин понятием бар было, тихо нам баран, где турмутум. Бас так пробовала кукулаларам, тох яичный, тох там, ячейка, лоток, лоток, ячейка, блин, бумажная масса. Нан, эки шарнинка на барула, тут ты ставил, блин, дай джеллар, правда, элеен, краска, ларенген, мельтен, он там был кенники запекаемый пластик на нергране. Запекаемый пластик, чего я делаю, то там был сухой, самотвердеющий пластик. Сикте хэнген манек уно бара рэнген болан холовра куттанар куттанар ота бо бола манек дэх багарар су юхон сэп киттэй дэана растайм хотан кэй хан сэп энэ форматын тутан баран хэджар чкэн чокта бол ота бо кукла омрон энэне элигэнэн эмэ тугарам орар адэн ду бас Аллах энники оглар кэрэ дахтарна туахунан симаға ңаран оглар таңалар айтым. Антан кэнники оглар арай подросток балтарын кэн бир кэм оғроннан туахтабыта, жаргырпыта. Онны көмелэхэннэн как бы икен бирге үлэбаатын оғар бэппыт. Ото ба хайта кукуланы оғрорго сана килбидейгэ? Куклану тоха выставкага биле икутима сервая харцка тут бацавна ны петрагай биле онна сахалы куклалар андроса куклалары барлар те он кром барона ха кук эннеге хлобра пластилиннан оны мен лепигнере ол үйете хо биле кулдан халар алеген болларны именно манек ту олеген хенгер битим хлобра катар оларда уже сохраняйды наркахта то улен ухурка уеленер дентима ол андросовы тохтан булан хемиттен билсен көрсөн оңордуг ота бу шарнирный кукла булана тугаден кайтак бар имит такка бир баражар кукла дия эбитти ону кинети бу кабара тең күрөт кисти но образа кайтак бар токуйда кайбе образын заранее образ Toku dambar nongoror orduk ya, min bila kalau orang bas tak ini ke orang terben nongu obras ko bahacak. Sakali tangas tangan nararer tu, bar min bila hanabar hakali hakabut bihiri bait bitir kukula hoxte bat. Oleh malana imin manak aziat sosre dah kukula lor olor berlan kelajut nongsun nama nartak na. Antum bila nongoror kahtak pemberan antum hakali kukula lor nongoror orduk poladi. Atau nongu kuk куклалары бәйдерігер бар, во всяком случае, Россия нүтші куклаларыңын балдар жүрді. Тағы кукла тақында дұғы олен, именно сақарлы куклалар. Онтан бұларыны именно білі, бұл кәләрі тұрар выставка бұтығар үнкі абылаңа, оны ұстуыры геройдары дәрігенлерге үлілі хетчевін. Номинациялар балдарды. Вот эти болары тұрары бітші, олы қатару выставкалып. У беге бал кукол снежной долины дем выставка Дарина Рэбит в Национальном художественном музее Катабирге. Бу выставкага шарнирные куклаларка разные номинации ларбаларки. Бар улетин итен хэп. Икки номинация бит калабра шарнирные кукланнан. Бу шарнирные пластика рэ бол батах калабра текстильные ме болын хэп. Он ме шарнир оңорок кахтахтар калабра. Бу бастыка номинация бит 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 б
Ото ханык багыр история болот. Сахалы да аны амык текенин. Амыктан багыр. Мастерлер фантазияларын хайындар гаден арыккен хогыс теманы. Онна икиспет икис тема вот боллагана үнкүйден. Ол бир бу үнкүй арас болор жеренкей хеже. Сальса, вальс, арабаты. Ол анын эме куклалары таңындаран чүбайтык мен образдан тахатындардан мен теман талдыбыт. Онна үс тема вот то ордук обсадия кайып. Нашар нине ера болбакка атын хайдак багар кукланы калыштып хан калдыра язынай болун. Текстине болун. Ти харчана онна чысхан то. Мен халы доктор кыммыт то тематын. Ага. Онны үс теманнан үлелери бу Ахсене бастакы күнүттен бастакы төймөктөп болар, ха? Аны интернетнен аларда бияк хатскаларын үтөк, хатскалары үтөк та. Ха, бирок куклагып, мандык төбөттөн атагаттылы, аны төбөттөн эме крупна атын хатска. Икки хатсканы көрөбүт, аны ол хатсканнан быгарык тапты. До 5-го то бес ахсыне бес жылды гаттылы бастакы төһмәк битигер бу хатскалар хомыябыт онна икис төһмәккә уже бу выставкага хама үчүлеләре таланмыт выставкага ңырабыт выставкага ахсыне 12 күнү гаттылы бардан хомыян уже турурок тапбыт а так открытие та выставка бу агылды да Ахсене 16 жылды гаттылы Баракалан көрөк күтүн. Ой хал бу дебитти. Барыва ойра хал. Туксылла хуруктаг бу телелдери колору быстапка. Республика бу куклоңор ачылырын түмер. Ата офсенен бияка республикага творческий союз кукольников Якутии ден бар. Салаятчы бут Василий Андреевич Андросов. Ата тесылай кулубур арас выставка көрүнөрүн Семяк галереяны кытта колбон кинилер. Тариян итатчылар. Ага, оныттан бу Якутия мастеровая деңеме. Улакан фестиваль. Курду болар. Ага, оннотта кулун тутарга ди Якутия мастеровая. Оттону була бу офсенен билен сака серегер нахал бағы чөй бағы бу бағалақ жынлар әлбәділер. Куклыңы рухтан бағаралар. То сыйқайы дағаны. Отене сами сүріне түріппіт тер чуга хатлар. Колобур төрөппүт, оготугор оңорору, кыхыгар оңорору даже. Айталина, кылгыс токтобу кенеттен көрсөтүбүт каяндагы салып. Хапа. Айталина темагын токтобул эмнене кепсетен испитпит. Бу Саха Республикатын кукулан урачыларын союгун үлөтүн тугунан ди. Ага. Атыти Семяк галереяга творческий союз кукольников Якутии түмсен үлөлир. Ага, оттонда бу Жокускай Кораттан эре болбакка Арас Республика мунуктарыттан улустарттан. А улускал бактар да кукулан урачылар? Албактар. Ага, албактар. Оттон бу кукулан урачы сылына Элбәнер. Өрінен де бағала қал бір. Оныттан офсайынан мастердер даған оныт. Үрдікті ғамнағы мастердер бүдіме үйінен хайттан аға ерелдер. Ол өттін кейі көрірін аға чүй. Оныттан бұл искусство авторской куклы ден бұра сияған аға кенгі тарғанына. Кенене бұл искусство наука тігер де көсет. Әйге тігер бұл ғаңа раздел бүхітінің келдерділер. Искусство авторской куклы ден. Хатуртағыда. Оныттан бұл Офсайнан бу тенденция Россияга да болбак андай дүрдүнөн маны күз тактык баранер. Отонде бу кукланы оңорогон офсайнан Джон Бейтин бу түркү культура тыгар төнүү курдук. Психологтор анын историктор баһаралар. Тоо же такка бу биги билигин илинен оңорор бутун ордук сыналыр болбут. Ондан биги бу кукольниктер да бары амастан оңорор боллактарына бейлере төрүт таңастарыттан куклаларыттан хаалдылар. Кол бу бир Каролина Бирюлетин бу әкек булмагарабын, бу Михаил Михайлович Носов, у хәтти сөйтә атаңын үчөй байдык бу үтүгүннәрен оңор бут үлете булар куклата, аның тон бу бир историческая история нәкә сир, костюм история нәкә сир экспонат да булды сөп кулы бер музейка. Аның тон билген бу бие саме бихир бит мастер дип бихир бит бу төрөп бит чуга хаты бие ха. Кулы бер бер стоймандык таңаз да кукланы каленнәр
әбәләр келен өренәлләр. Аха, сеннәргә тигәрләр. Аха. Антан бу статичнәгә булла кулы бер төреп бәйте. Ие бу ие келәр кулы бер. Аннар ул атыр киттен тирегер гилләр. Аха, юрхуй дур аюгур дөһендер искусства чумастыр. Аннан ди өттүнән кулы бер. Үчәй багай камсаһын тыкса турар. Аннукте. Вот ен ити бу камсаһын кеҗи бу балысканны кулак сайынны. Ди бу агы яхсыл игән. Аха, ди бирек кисыл мен. Оны кытты кытты хәбәсте кабы инсана. А, то мен боллагыны бәем келбит тугым бас оглан ногым ди. Оглан аналар аткәннәр. Бу кайда гара оглар бун кытта, кыргыттар бун кытта жарыктан сагалаганым бол. Аха, оттан бастан болла бу манны таңаска бу красканнан төһәрән бу манны сы кайдыр оңар бутум. Тос тос чана ди. Бәем бу дизайнерский проект бүгүтүнө. Оттан боллагыны бу манны таң текстильне таңастарга көсүптүм. Оттан бу Каролина на кытты бир сыйык биттен бу шарнирный гавана бу статичный куклаларга эмерле хабин она ти Андроса Василий хачу ди булырын үлләр асыл әлбәттә арасыл устар керген ки хибе гот берип бите вот онан да итинен даган әлбәк бага мастер тагыс тати берип бите яңгыты Каролина бие ха бүген көрдөрөн багарар бу шарнирный кукланы кайда комуярга ди Шарниме кукла на горорга. То хаме главне то лепигин онгорон. Это на лепка. Бухгутын таатын бастан. Ага. Амбас барат деталлар барата истерек полай болохта. Олеген харабаста кептен фольганнан хигер тутар тухан онгорон баран бейт лепигин. Уде олуддер лепигин анар. Антон, белгим бин ия ия кордарим. Ата бу кукул бителек хеп илиләре хабыттыра. Аны аның өрәлек пинде балалар ата белген премьер на кайда кому якка шанине кукланы кому якка хабын кертер. Лейтава мен бер булу хара. Хара анал инструмент нин нада да? Самай көмләннәрем бу проволока. Э. Проволокала бүле ис чепчети чекороче хаягас таракарас олеген анна ихте кире дигерин ин камера хта иннен нугар тотта нагай шуга иди бу бу ким ген образ бразильский танец ага бу быстро кабели тара жер кулади ага алып та абланна алган номинацияга да эти бар булоханан резинканы алып. Аха, бер огрон тигер кордукча, короче, мен кому ястан окума алган, антан тоңолохун, антан тохпун предплечье комыйбын. Антан белеги мен кисти рукта оңоролик пен леген буллан место Нью-Йорк примерно че тохара турара палашку ди. Ой. Палашку вставляю. Онны ике сливен хамил хамил. Конструктор курды кайда гана. Ага, бу. Та хамай бүлете ал тоха лепигнерге. Эрдәтен бу лите нин барытын. Бу бүгүтүн таатын оңорол, оңорол. Бастан эскиз, эскиз оңорол. Эй, бастан эскизден агалас. Ага. Ал эскизинен биле тәһәлләгән кукланың рохын барытын. Бу дүн кысту боларын онна. Ага. Bu man vaşı manlık tağahın kıtta edetten tokuydan ruhi dururduk. Tamam işte ondan anarda soğuran kehen baran tokuydurga yarakhan kalabra. Sef, bir yaka kalahçı biteri bit istiyakayın. Ütüyü gününen? İstebit. Alo, ütüyü gününen. Tatlıktan da tıyıgı yita var. Eti nağa şey kukalkalar onlara öyle bitti. Onun eti materyalını yitar kızın. Олох ити бәлера бәлеме атырлаһаллар ди ки резина курдук материалын кайда оңрор ибәйте оны баһалыса бу хәзер оны картанулары ди оны ки экси хинен бәй оңрор ду кукаларын кенез багы балар а сәбә яхәме мактана бу ти тигәр а җәти материалы араны хәбәр бу манлык докторатланалар хәп бу хәмәй кукларга Хаугынга курор пластик табалар хеп. Это полимерная глина. Ладовки. Ладовки. Бу ханлык магазиндагы конфетлар менен. Блин, кукламания, чи бик чепчеке гана доступна. Анан магазиндарлы бита. Анан
олмагын тох багарар бар тохын баратын лагын биле баттагтан халан харагар тие чуть ли не ногти девка а так лесничкин бар таба а онна барларны запекаем айдыр ден баллар правда мен мана бу манны керек көрүнгө калдым а так мана бу баллар чепчеки гана лактар ал чепчеки гана лактарына кухагана ден кебирек хоосеп кайда баралар да аха кайда баралар бахтарын қолыбыра бүтен бар тұрстылар қайдылар. Онтан бұл балар ұратылары тұғыр қолыбыра? Бұл баланы өрің ұғылдар, потому что біле оңыр-оңыр-оңыр қуырдағын, қуырарын екі сұлттай. Олар әрі бөғі? Күйттаған тауақ. Бұл маны бола біле қуырды-құрдаған шлифуи доқын сөк. Инегенен биле колобур үлетел бах аха аны ата бабаларны запекай оңорогон оны запекай буаран кеге оннан үлетел буаран кеге да буаран духовкага катарар курдуган очо консистенциятын лана жубуманны бу бухтын тахатын оңорогон танах болот боже уже буманны деталларын тоңон калалар деп кот Потом анда мен атыктым барам колобур кукольник бәте бухарар кандык материал горды күләлиде Колобур болланы икке төттөттөн кайын бу колобурла долона папир клей кыгын бие кыгын сакасыргер себе суктың ногына ыссыз пап болан калар аха сеп ол ем боллагана сайын эре бие кагалалар онан москваттан ен сайын эре заказ тигин онтан бу запекаема боллагана колобур бәтин консистенциясын хим чөйдүк тутаҗыр ол кынан барам духовка бухаран она кынан бирди чөйдүк оңордум ол кенеттен бирди бухаран Икистен уже токтама. Ага, обработкалама. Там бу папир клейга ладолго холобур ки икистен шлифуйдан дүгүнүн каратып тулар тыккынсы. Ага. Каратып табылды бата дейт акта булды. Улар тыккынсы, эбен бери тыккынсы, кагарат тыккынсы холобур кеттүп. Ага. Ол өттүнөн холобур сагалатчыларга бу самозатвердевающая глина ордук. Ага. Антан бу запекаемый гары А ты кем ходил на рта? Он там туда ходил. А то какая-то там на химбиру шугай дяку ходил на рта. Ага, брат, шугай дяку ходил. Ага. Вохло брат, самотвердейший костерный фарфоровый доктор. Да холодный фарфор денег из отта. Он там запек, бывало она более дешевле, дешевле костерная. Пластиковая. Пластиковая кукла купил костер. Обычная кукла. А на ней свете аниматор где? Ну, по-моему, он говорил, что кукла тут так тянет, и мультик он рога. Я полегаю музей музыки, фольклора, мультик он рога джабыт, хоргачан джент кукольне. На мне был кукольник Айталина Маркова, он на Надежда Рухова, и кукол рахам сута джабыт. То Питере и Нараган. Мне он говорил, эльбэ, хас бити кадр барата хамсата хамсата кери хана да биремен нахалар онда бу сеф выставка то гана нет яхтым бар бутам колобра бу выставка конкурс бугыт нам болу таны оларда кепетелелери биги сыналыбыт жюри бу бар болар бу кукольниктардан ассоциациядан деген онна ол тоха кайбыттарга эм бирисларга э бирис тохтурга анырга эн спонсор билен көрдү хичабыт на блог путтен эренебит на хаче мандык выставка холобра бейлерин табаттарын эн рекламалыктарын хап болот деп аллажы он эт яктан бар бытын бар керектин тирерге а так бу выставка бут балагынетин интернетке тахарыкпыт керебелек ден сайтка бар болого Онна кирен көрөк кутун шеп, онна уже үлелери оңоран хагалылары уже Кукла бир күннен оңолбат. Бу мастер-класска Карина Петровна холобра 4-5 конугунан оңоролдор. Алар ары ол до конца болбата холобра паттагын, краскатын, таңагын, бейлери потом уже оңоролдор болады. Ол эми беремени ларага. Так бу мастер-класстары эни табыт. Хунтарга. Жанатыбара барары жара. Онна дахпай. Сантар нюрба екке ита барары. Дахпай екке кетехен олорор уже. Багалах барана хаши. Алахтар дахиттеринен барар. Сүгүс кугула эссе кеңен каңан бара кутулага ди. Алар ине тоголана текшип. Хаз бир ди кукольник бэте о бочардах. О бочаранан колобур кени уже биллер болар булар ди нурокка. Жонго анаттан
жан наха колобрите Силиан Дросов ин куклаларын наха сеңереллер, Айталина Маркова, Агафья Колесова, Надежда Руфова ин куклаларын наха сеңереллер колобрите. Итеттюнен кереге угую, кереге тарды чуй болады. Итеттюнен. Мамык. Правда, или тегенің оғылғалық куку? Ити тарбақтары инген Каролина Петровна. Сыры ақсын туға арасын ұның орын ехер. Құлаттығар қолы бұр сыры тігер. Күйға атағар бұл балерина көрдік тұрар. Мантықатығар қолы бұр бұқы бұлықтан. Ол әттінен де яқы бастап ғұрпағыттан ай бейде. Сауы өмірі бұға болы бұд. Айыр құттақ еттін. Бейместеға тұрбаққанар. Сайдан ехер атыл керақсы білі ақпылады. Очағынар әжі ғаңа образтыр, ғаңа қолы таққан еқтірі. Жа күлгіз тоқты бұл кенден өсі кәсетіктің ауылықтыр. Жабу болары турар выставкаға тыгар. Республика ұлыстарыстан бараттан келектерін әпті. Куклаңырар жамбары. Кім бағалақ? Кім бағалақ? Ота қанны куклалар ағалықтырып, бүйт қанныға бағарамды. Ота кекелі бүтін күрдік номинациялар бағалар. Онтын екі номинация та қолы бұр. Бұ кәләне әр саңа жылынан ген темаға қолы бұр. Ақсын не бастығы күнігер чысқан образығыр. Онына қарчаны образығыр. Обязательно шарнирный был, ухтах тем был, так он на раз техника барта был, все. Колобур баи да был, он все, тангахан да тигили бит, сели да тут он на колобур, маста был, он все, статичный да был, он все, петинья колор, сухой валянин на дом голову, вот кукла да эме был, он все. На раз, а раз, который не бегал, он вот он, чей байтик был, на тех-тех байтик, сахасирин жона мастер дарктандар болдур, чөйбө болдур. Мана колор оти музейга ханга жыл хагана кихите элбек жер онун үлөлөргө ден элбек кисең ярый. Оно то ки кисе номинацияны алды ки. Ики хаман главный номинация вот болгону бигене шарнирный кукланын. Эти левитин курдук атын выставка элбек ха. Бу самахтар эни талдар ди бу биги выставка болгону шарнирный нан ден жоннору интерьер кетери, жанру сөхтөрөрү болар болады. Ол эми бул мандык шарнинне кукланнан үңкү, андык багар нурот үңкүдүн туруран, үңкүттери оңорон мандык агалыктарын сөп бу конкурска, онтон эки конкурс болгону, историяна ал бара нюрбалар бир улхан историяны лан бараннар улан белемнен ага жылдар. Онда курдук, оңорокка хеп эветер. Туспа бир эре герой мен мурока хаптыр. Хилберге хачан, инди күрдіге бедер атын история. Ол историяны барытын ол кукулалар оңырдылар, да? Аха, кукулалар оңырын жалдарды. Лен жалдар, бе герой тақпыла. Нары күледі? Улахан история білімнен жалдар, оны жан баға кәлін көрюеден кәтәхе жабыт. Онна қолы бір мастердарға бәдергер үлелерін художественный музейге тахарлықтыры ден жүбайы тоқ болады. Я хочу короче бить ринде, если хотим. И ты кто нен? Кто короче бить истебит? Истебит. Алло, здорово, Лара. Здорово. Вот беги. Кукла группа ты гарки бьет перед маравот, и мы кану утан ривит. Группа киллери котен хепту. А хеп WhatsApp группа не так полагте? А он группа лагте то WhatsApp? Бага. Ага, номер где-то, это не кабинет, где-то было, да, чёлна. Авостос, алтомбес, алтоисеттон, алта, агомбес, сирбе. Авостос, алтомбес, бес, алтомбес, агон, алта, хеттон, алта. Эхе бите кини бәтін нөмірін әппіте бітеп. Жұтайын нөмірген өйден істі біте болу ден әрін әбіт. Айте Каролина Петровна нөмірін де, онны WhatsApp-ка группалаққыт. Эй, сәр. Отуын үсі атын дағын істемлерге ме барғып болуды?
Инстаграм, Каролина, день холобур. Страница рейдахат на Каролина Дэттер, а это то есть те тактеринами. Мин тахсабы холобура. Вот эти бу кукла на урангахе, а мы устыгат вахтиханы гады холобурахин. Опыттах умрачур была хатяйге. Туспея гады холобура. А то мин туспея бер... Чаупсэйнан образ самый ярхат. Толкуйду. Образ толкуйду. То есть такая кихи хайдара, он ранихен образ ангамилар янкалар. Он это тух были хайдара тынак курдук болам. Кепсе тагын бен кайда гон хорогор се билебеттер, алда өттө бар болунсе. Аны хырайын коңгорга холобра бен тугра атынды багараган дибетте. Хим бир такка турар. Бир такка холоб мен те бине карчан атын ороджу. Үс сирейм болла. Атын сирейм ороджу хим бир ол жехире такка турар. Отын такка турарынан орын. Отын ок хим бир кайдара тугынгар хепсеспеп болан бир тафтуна ха. Олон нуга ми процесс бар холобура. Антона Куклонгарун хантрихине жарык, жарыктанын чөй бағай бу. Кайдары біле оғыларғарда чуға хыгы. Ос куяғы. Онатан бу маннык инструменттар ағалта бу. Доғу яғы. Бу маннык арас художественный художник лавкатыр бар. Маннык инструменттар балар. Отан білен хамы бігесі бігесі білен туттар бұд бу. Стоматолог. Она курдукча куталла холса. Рекидет стоматолог кеннер бу начугай. Ага, она бу маннык арас резиновая ми пластиковая доктор баллар. Маннык гладкая ngorokna. Хрегини ngorokna. Она там бу краскалар баллар. Сюрина. Она на ми краска. Бу холбур бу билген краска та уже краска та гок просто лепкаланнар дебетте. Ол кенинтен маннык сухой палитраннан бу тонировка берет. Маннакна күлүк түһер, эңин караңга херди местелерин белет. Жабу кукулану муру олог бәті туспа әйге, олог абылаңнақ әйге бітте. Мен әйеқі бүгін кәлем бияқы зәжеттабы күтер, кукулалар күтін ағалан көдірбі күтер істеңнік мақтанабын, оны бұл болары тұрар бұстапқағатын, әме әлбәқ кейі күтінің сеті хилақ тек қағасынген дәм бағасынабын ерді бін. Күнді көләтшілер бет, отты бұл кукуланы оңыруға, беге оғылыр бұд әме ұлсы бұдтар әбет. Бұ күндерге болы тұрар, ұскола оғылыры оңыр бұд кукулаларын бұстапқатын туғынан кәлір сюжетка көрі қайын. Білеген үгіз кейіл етінен арас материалтан кукулан ұрутынан жарықтанар болы. Улахан жонтан халсы бақка оғылар әме ұлыс интерехіне оңығықтарын әхеге әбей өріқтәйін онына оға тәрелтетін сайдығыдың республикатағы кенігерттейін ілі қарақытынан көрі өққүтін біл сеққатын сәт. Маннық қабаннақ конкурс бұстапқа 2 сылын ұтылар. Бұйыл Опсая Сүрбел ұстан 200 бейхан өлі кербіт. Сама әлбәқ кукуланы оңырын ұрақ өлен ұлығыттан ұппыттар. Материалары арас қолыбыра терапешіне ден білі ұрқытын таңасын тегілер өбіт болағына. Бұйыл Баляне де бар, ат сейліктен кукулалар балылар, шарынерінайдар балылар. Анығы үйе тех материалы пластиктан балылар. Бұйылғы конкурс ұрытыта дейін оғы журналлары, колокольчик, онына жөрәнчик, отыцылары білетенер. Онына болағына бүкірігі күрдік мальчик, колокольчиктен жөрәнчик, ол оғы кукулатығар әме үйлі бұғыты келді. Оны болағына бұл, оның әбәстен болу, жүлі бір ол күтінна. Бұлырын құлыра бір әрі ол күтіп бола бұйыл, ол 200 онтын жүлбе бірі болаттар. Әдемі жүрттіғын тірегіне. Бұ жүрбе бір күтіні ұлбұт олаттарттан үйе 2 нөмірді тұлайық оғылары итер интернет ұскола итілләтшілері. Кенелер 4 болан ағайық күнігер жоранчы кукуланы оңырын тағар бұттар. Жоранчы өте ұтысылың тұларыға өте конкурсқа Бастан бомағылан, бұрдың қамын бұпы, онына әте тұғынан әте тұстақ тестінің қаяпыт мүріпі. Таңғам бұла хевек әтік біда. Беға білу әте бұдығар, бәк қалылы қанчық журналар балар, онына ұла бейінар ағы әте бұдығар қанчық журналар. Оғылар ол кукуланы таңан тахараларғыр сүбе ама бербіт, күйіз көме болбыт баспыдаталлара Нарияна Кушкирина.
Үйрәбітчен маңнык именно бұл оғылару күтті үлілілер. Оны бе оғылар бұд маңнык күттанлар социализация баралылар. Оны келенлер бәлерін оңықтарын көрінлер үті өрдіпер. Бұлырын оңыр бұл куклавы теме тұрар. Білінгенгілі оғылар олыны аспықа келенлер, тоқа келен, экскурсия келен бар біттірі. Ол келенлер көрінлер өрін көтен ай бар біттірі. Ой бе бұлырын оңыр бұл куклавы тонна музейге тұрар. Қорат жына тұқтар кәдбітчен барады бейі куклаудың көрелдері бітчен онтың өрәділер кенлер. Конкурс бұстапқа сылай тияғын бұспаққа сайдан чечерән еден тәриячілер саналарын үлестерлер. Күнді көрәчілер бейт бейге ұсымыз оңы бұт салғанан барар бүгінгі табырыны қатылыбын. Берт кейі бергеғеті бар үйім. Берт кейі бергеғеті бар үйім. Сөпті құруй білер болақытына 5533 қылғас нөмірге жейзін дейгіт, дәйіғіт оны құруй бұтын сұруян ұғдан көбеғіт. Онтан бастықынан сөпті қаппеті бербіт бігі көрәтші бүт индустрия спец одеждамаға ғынтан бір тұхынша сол көбайдағы сертификаты біріс бұғытынан тұтуыға. Қытатын 5533 қылғас нөмірге жейзін дейгіт, дәйіғіт оны ұғдан көбеғіт. Онтан білеген студияға көрсе қайын, әме бұ арасталанақ, ұран тарбақтақ керек оны. Марфа Забаровскаяны. Марфа өте өкініне. Өте өкініне. Жа Марфа, мен білер білер әм бұ ұғыруынан тияғынде. Жа қолы бұры түгі тияғыны? Ұғыруынан арас аксессуардары дек қағып, бұ маңы қолы бұр ұғыруынан бұшып қаламыд өтіліктері, сумачкалары, үтін білген кәндіке сөй үлінке бігер үйінің орар болып, бұл маңы жөрелен қолы бұр бергеға ұрайдан, шубаға құрдан, білелен үйінің орықтың сөйбарды бір комплект болыр құрдық күні. Жөйде, ұты те, бұл қағаңыздың маңы жары күрдің? Тұн, әтті ғылағыта маңай жонлар бар, жоғасы Білер жонлару меген подарыққа ме оңырағынды жән көрдіған оңырап болды. Ол кәніттен ұжы бүкеннеке бәйім хөбілемін отын жарық оңастылым. Онтан еті, бұ оғыруынан тигенініне атын түгәрі тигәр әтінді? Онтан осқолаға үйеріне әтжан біле дамығысты үйін болады. Олындыққа тұн арағыны бұру болан көрбітім оғыруынан дағыны бұшып қалан, күрешоғынан да байан. Ұрғыдан дағаны тұм білген бұл кәнеке оғыруынан әрәзірттің. Оты жа аң бастан тағылың көтпақтан ағыла бүкіне? Тоқ оғыған ұр бүкінен бастығын? Аң бастан өтілік бұшып қала бұдым. Әй бұшып қанан тұғынан біле сабынан оғыруынан болады. Оғыруынан бұшып қала бұдым. Ол тұқары ұттан білген сабынан бұшып қадейін олып білдіппін. Оғыруына Әме оңырауында құрын материалы қайдық болыры? Таңағынан бұл? Онтан таңас та болуын сөп, білі комбинирағындай да болуын сөп, тұн арастан ұры құхып. Тұқы татындар аңын білі форматын тұтар, еңгін ұры құрын. Тұтарын құрдық, да? Көшті өтін шөйдік қайыргіні. Онтан бәйін хамай тұға оңырғын сөп білі өгіні? Онтан мен білі аңбастан өтілік бұшып қалан ағалап боламын өтіліктердің көбілігін. Ота тече, бұл оғырдақтыр жынға шүгейде, сақылы. Оны қайында қайты толқойынды ұғыны еген оғырын? Онтан оғырдарым бұлдағына бастатан тұран әмбер біле өбігілер біттен астарыттан. Ұрыққытты мастардар наға шүй хейдері бәу бұшып қалақ. Таңастары, түліктері, хоннору, қаппар сумқалары, еңкетелері деді. Ол олары қайыбын көрәбін, Чеманда Рус кенегететтен, Светлана Ивановна кенегететтен. Онатын білген... Марфа, қылғас тоқтауыл кәніне жа, оны өсі жүгастан көріпті. Күнді көрәтшілер біт бігеға бүгін оғыруынан естіні мастыра тарбағар таланнақ Марфа Забаровская кәлін үлдетті тұрар. Онтын бігі бұ көрі біт Марфа бұ кәрешен оңығықтарын. Жақылы бұры бұ Марфа үтілік дей? Жақтар үтілігі бұ тұқтен оғырдағы?
Онтон бу основноюн тоогунан туттабын. Сүрүнө хорун көгөрө хор туттабынча. Ол буланы биле кыз жактар тоого карыс калдым белете болар. Аха. Онда же бу кулурманны бу огуроре болбакка бу тисма ине эмие бары битчи. Аха. Аха. Бу эмие бу огорда сабунан да. Он кантип бу масынын илигине деген. Bu manna elinden tigillebit. Onda masınandan emeye kerge tek qaşı. Olanlıq emeye qolur kihi verenlagan hadi. Onda tesmana nigine bi kerge tatçım. Aha. Onu bu emi araz emnere tuttara bekkendi. Onda bu kinye xanılı bu tugu. Bu şubaga kur. Bu manna qanyaqta. Aha. Do komple qoran qolur ötülüge kıttı kete. Aha. Bu ötülüge kıttı xanılar bilgenici. Aha. Onda en qanlıq emnere öksün tuttağını. Мен булганыттан комиссионнерин хөбүлүбүн. Аха, бәйем анда жүгүннөр хөбүлүбүн. Аха. Тин бир эки жүгүннөн үксүнөң араатчу. Аха. Жөрөлөмүн. Аха, дөк жүгүнү хаябак кабынары. Аха. Онун мен бу же комплект атар. Где-то бу тох комплекте? Бу ого бастың ата? Э, наха чегенде. Напнарын. Аха. Аха. Онун текини бу эмне Kiniye kahanılıysa komplek, bu manlık banır da mı? Eni de hemen de banır. Kız oğlan haçı geliyor. Kız oğlan haçı bilin cıtsakı askolara in nerede dinler di? Ni kokurunna kalıbır beya tamaran hayır kadın sevkeder di. Eşte bu miye kur bahçe songa da? Bu miye songa kura ha. Ata bu tuğ kahure? Kadar unutun ki niye rimar mı? Aha tuğ üneye kura. Bu manlık unutuları bilin. Он тоон ин кергет ашилерин нега хоруна. Э. Биле илидин. Аха. Эт. Онда же саны сумкалар оңорор экенде. Жак сумкалар кайта оңорон. Бен сумкалар тиган ду. Бу сумкалар бем тигебит. Аха. Бу манны готовай үһәт үтә фирмаар денер һәп. Атыланар. Атыланар ха ман магазиндар готовлар. Ол онна бу кайкаламын бу колор бу натуральный кожа. Ол онна бу шипкала бем калбамын манны алардан беребит. Бу манны пришивной фирмаар ден бар булар. Aha. Evet, bunlar bu olur. Urukko kapar su maçkaları gamba maygınlatan var bu da. Aha, ki hiç o tabayı niye nüktem varım bile ince hacer ke udok ne? Onu kebitti. Nasıl bu? Çoran çıktı. Aha, bu çoran tıha bunlarını bile kuhagan doktordan kemiskür diyen soltalahçı. Anlık. Nasıl bu? Ani şu bazım kahatır. Bu anıgalı bu kelen her bütük sılgar. Ana. Aha, hangi yıllar mı Aha. Маны була чаны кыттыйын кете якасы бевити. Аха. Онтон бу кожа етин дижиң нах кожа. Кожа да мен кантан атылагыны, атыланалар да манна магаңга. Кожа атыланар аха. Эти метренен атыланар ону лаңын бен. Быхаңын, быхылаңын оңорогун да. Аха. Онтон метренен болбат манык бири кусогунан атылган. Эй, кусогунан. Аха. Саха бул тыйма гымыр ятар болот. Аха. Ототи биле тутага биле тух дедин фермуар. Фермуар. Аха. Эмендик анан магазиндерге бар. Анан магазиндерге бар. Аха. Бул магазиндерге бар. Ото сумкалары каңыттан алып нече? Бу сумкалары бу эки кылдагы таңардан таалабытып, бири нар үтүрүк деген бар булам. Кеһе ме хаян арал дийян сайынгы бир эмеге тени сумка гыкка айыр ортолу болду. Эп Марфа эн бүгүн биягате бу үтүлүк быгытын көрдөрө кым бараган дие орон жере токтон агалы бүтүн. Антон бастан материал бүтүн талабы. Материал бул кулдаганы сукуна болор. Сукуна. Сукно ага. Эбетер булда биригин өсө жакардынан оролор. Бир пальто тигилдер жакардын. Ураталара тугу. Антон сукуна простой бир так таңас булда. Костюмдөн. Ага, костюмдөн. Антон жакард булда уже бәдеттен агурда курдук. Аны эби кергетим якка дахе. Ага. Антон эхеге. Калыннарынан ин теңнерде. Онтан сукуна раха бар болатчы, жакард эмне раха бар болар. Аны тым бири көрөн, наха катанак болбадак, наха сыннас болбадак калды санады. Паткаладын тоогунан оңорачы филигина. Лис. Аха. Онтан огуруу булдаган холобур огуруунан келгетер болдак бытына. Огуруну үчөй качестволагылык кынады. Холобур эти китайская инылдакына үчөйдүк да аккуратнайдык да вышып калатак кына хем бир көстүйдө хачыда хоп болуп калат. Бири размер дара ийин атын атын болалар. Бул ийин Черска ийин куруну колобор мембем туттабы. Ол кине калибровка деген чүй. Онна гыната түн бетигер эпетти хабара. Эдүк выкрайкан булдаганы бу курдук стандартный. Бу маны булдага колобор сигин кеңне кыллак буна уже размери кетчи. Аха.
Қараты қылдақтына ұлатыр бұлдайды. Оны тұн құлғыр бұманды кететі 12 аңғар сантиметр. Ұғында бұлдағына сүрбе 5 күрдіксе. Оны құлғыр бәң бағардақына сұғатан бері еқінсе, бәбетер қылғатан бері еқінсе. Оны индивидуалының ұрачын біле кеге үлейдігер бәдер өптіге әргіна. Әрбеға бұлда бұ күрдік болар. Бұманнығынан бардың Оғыр бұтын өшіп қалан барам бұт қалбат олуы бұт. Мастан ұчағын әте бұға бұт сұқына бұтын, оны бұсап қалы бұт тауыр бұтына. Оғыр бұтынан өшіп қалы бұт, үші оғыр онына. Оңтан бұлдағана ұже қалбұр бұтығар. Бұм бастан бұлда әрбеғін қалбұ бұт маңық. Әрбеғін қалбұан барам бұлда бұ манан бірі тұхығар енігер қаяғастанар бұлдайды. Ол оңтығай бұтын бұға бұт, күрагына. Қырағына бұға бұт, онтан үлейбітінен біре инелі ақса бұнан егінлері бейт. Тұттарын берді. Аха, көндерін үшөйдік біре олар ұрғына. Ол кәттен оның олардан барам бейтті қол бұл бұт, машинканнан. Онтан оны біре, ке қаразы хата бат, абысына жонның ұрғыр хата атшы, оны біре бір обылан көрі-көрі хатам матағыны көтір бәкке, ә көтірен қайық көп. Олар оны күнді қытына та бұлды еға. Ота паткалардың қаған ұға бұты? Ол флис бұтын әме бұ сұқына бұтын көрдік тұспа қол бұл бұт. Оны ұже бірі икенлерін қолбаған барамыз. Әме кеті көрдік бұғар болақ? Бұл көрдік бұға бұт. Оны ұже бардың қолбаған барамыз есігер ұған бейді. Оны бұ манан бірі аяғынан қолбаған кеп ебі мұманды. Тұтан барамыз. Оны білеген әте норка үйін түйтінен әте ән бұланы қара сағылынан керге пеккенде, әменіне керге дәған онына, жақ олары керге текетін бары болды. Аха, бұл маңның өттен түйлі аға тұқтық көш түйті ұжы олар ең қалар, бұдан керге тәр түйті. Оны тұқтен үтілік бұлдағына декоративіне ері бұлдайды түйті. Оның әкі да түйті Қаяндағын әтінен жүнгінің болар дейін бұдақты. Өтейін маңық оғыларың ең үйеретіңді? Оғылары үйеретіңдім. Оғылары үйеретіңдім. Оған жының? Мастер класы ұйтаттым. Мастер класы ұйтаттым. Үтіліп теге тегер, онына оғыруынан ғыршып қаға. Оны сумка тегер кеме ұйтаттым. Оны оғылар әрі бол баққа, пенсионердар, орта састақты жонлар кәлін үйерінәтшілер. Уже біле бәйлерін жонларуға реген подары деген сағылан үрәлілер құрықтыру. Қағыз төтіліктері мейін тек біз жонлар бағылар. Ота еген бәйін кемемет өріп бітеді? Мен бұл ана ем естеннен әті. Оны қырардақ бітін біле іске сұғырнақпын. Онтан кәргенім еті Әме естеннен, дәйім еріқтәң естеннен, оны нағыр фөбәлігер мейқа, туғыры ұрғаттақтың кенеттен ұйтабын. Отайын, Марфа, жағамай тұқың ұрғықын бағырағамай, ұлақан біл оңғық дейбі күлдік? Ұлақан оңғық білген ат семеғаны теге әребін материал қомына хаджабын, бәрімдені хаджабын. Ұры-тұрғықаттан біле ат семеғаны Қандық бағар мағастар қайырден ұрар дей. Ол де атсымеған тіктәқіне ұжайды тұғы бәйіғін бұлымыт мағастар болаған дейді. Ол дегенде бұйыл де қаямын ол атсымеғар материал бұл құбына қаджабы. Оныттан ғатыры үлелән ағылып. Үметтен әке ұғырулақ ең болыр бұлаға дей? Онтан мені ғырулақ болар. Оғырлыта құқыңырдақ бұны астыматым да болды. Ұндық болды әде. Ота жа, бен ағамай дұған тұққа қатар дейін өзіне? Бұтегейге, оғыруға рүйінді? Бұшыпқа бар. Бұшыпқа қын дейін атады? Аха, оғырлынан бұшыпқалыр бар. Бұ тұға кеге ұлдар ар, әтіннік кінірге. Олығы оғырлатарда тұрар болар, онына Мен ғыңнанабын бәйім бұшыпқаннан жарықтанақтын. Әбізәйтеріне көңге оларамын маңдық жарықтанабын. Отайын бәйім үйдегінен кімгені? Мен бәйім үйдегінен документі бетпін. Интересіне бәйім бітті. Қадыра барады, өпті бәр күрдік деді. Оларын әрі маңы жарықтанар болаған дейтеге ғайын. Онтан үләғар әме олымны күрдік әбітті. Бастар қайдағы Өңдірін қайдақ талағыны еді. Жон сақағының бағар бұтынан дұу, әбетер бәйін көрір гүнен дұу.
Онтон бэм көрөр билен талаатыбы. Колобур бу кара сахыл бир гэхэ май жөрөлөтөн бу маннык. Меха кара сахыл дүйтэ бу манныкка бассар курдук. Аа. Мен да курдук кына бассарам. Онтон бул дагына биле айылга туактары негенче биле түнгү халдан туугун жүхүнүн, маннык кар жүхүнүн деген итинник хаямын биле Hem bir ki yugar mandık представляет да когда она так сан келер аха аха ben hayda aha ben hayda ассоциациялар кылып бугала дияби бу марфа эн бие ха бүгүн келен жыттабыккар кесебиккер кесебиккер көрдөрдүккер мактанабын онда ти бага ханагын толорунгон ол атын семяган же сагалаңын тиягар тирет мактап кадери көрсөк кадери Күндүк арайчылар бит ата биге бери битин кытары сымыс оңнеут эне түмүктенер боллага ди. Ол курдук Мария Маяттан бияка бүгүн кыйылагынан болла. Кене МТС абонена номере 10 агыз, 10 агыз ден сыйпаранан битер. Онтон биге бүгүнгү табырымбыт манны кете. Бер кихи бер кехете бар үхүн. Сөптөк коруй сүйтүк, биге Марияны Өстөтөгөл агардалибит, күндүк арайчылар бит бай болун үрүнен, бай болун тетихинен, бай болун жолунан көрсөк кадери.